Oi Cem, lu sehat? lu ngapain mesem-mesem sendiri? Lagi chatting sama gebetan ya? Enggak, bukan. Ini gue tuh dari tadi abis liatin DM masuk ke IGM Gari. Cuma seru-seru banget. Ada apa? Nih, Coba lihat dong, Di DM ya? di DM. Di DM. Langsung buka-buka. Ih banyak banget. Banyak banget dari tadi. Makanya gue ngakak terus ya kan. Kalian pernah gak sih ngalamin hal yang absurd di luaran sana? Gue pernah Apa? juga. Gue tuh pernah salah naik mobil coy. Oh, Gue naik mobil orang. Kok bisa? Jadi gue nyuci mobil ya kan. Gue nyuci mobil. Nah, yang orangnya itu ngomong, Nah, Pak mobilnya udah kelar. Hmm. Akhirnya gue naik. Dengan mobil yang sama, warna yang sama, platnya gue nggak lihat. oke. Karena ketutup sama yang bersihin mobil itu. Iya benar, Ya. benar. Nah, gue udah naik. Kok ada topi di dalam? Ah, Gue nanya, Bang, ini topi siapa? Topi yang di mobil sini kok? Gue pikir mobil temen, topi temen gue kali ya. Karena soalnya kan gue habis keluar sama teman. Ya udah, pas gue udah jalan gue diteriakin cuy. Terus? Gue diteriakin, bang, salah mobil katanya. Serius? Gue Ya turun, lu bayangin semuanya ketawain gue. Jadi lu udah jalan gitu Gue ya? udah jalan, Ya udah nyetir tuh ampun. mobil. Kalau gue jadi Malu sih. Gue malah. parah sih. Tapi kalau misalnya ngomongin masalah yang kayak gitu sih, gue juga pernah ngalamin nih kan. Kalau gue di bis, bedanya. Oh, Jadi gue lagi mau balik ke Bandung ya kan. Biasalah di rest area. Turun. Gue naik ke bis yang lain. Gue lihat kok tas gue nggak ada. Ini bisnya siapa sebenarnya? Soalnya kan rata-rata bis yang arah ke Bandung sama kan kayak gitu. Iya, kan. benar. Cuman kayak, oke, ini ternyata saya salah bis ya. Jadi maaf, saya pamit undur diri ya. Nih kita bacain deh. Kita baca yuk. Langsung ya, Oke. pengalaman-pengalaman dari Sobat Migari yang udah DM di Instagram Migari ini. Buat kalian yang punya experience apapun nih yang lucu, kocak, dan lain sebagainya bisa langsung DM aja. Dan bisa kita bacain di sini, kita bahas dengan tuntas. Ya. Tuntas banget gitu. Yang pertama, pernah ceritanya kayak gini nih. Pernah pacar gue minta buatin teh jeruk. Tapi di rumah gue nggak ada jeruk nipis. Lemon dan lain-lain adanya jeruk limau yang buat bikin sayur. Akhirnya gue pakai aja terus cowok gue bilang rasanya aneh. Tapi tetap dia habisin karena ngehargain buat gue kali ya. Ya ampun. Lu nggak gini dah. Lu jadi cowoknya. Mau kayak gimana Jack? Kalau gue sih marah. Marah, masa kayak lu makan jeruk limau bukan lemon. Itu kan beda rasa. Beda banget sih. Beda rasa, Kecut yang satu banget. pahit, yang satu asam. Itu kan jeruk buat makanan ya kan? Iya, bener. Limau terus lu buat minuman. Bayangin. Terus dihabisin lagi. Ini siapa sih orang ini? Punya temen yang pick me girl banget. Dia tuh yang merendah untuk meroket. Jadi gue baru belajar pakai pensil alis dan kebetulan gue main sama temen-temen. Terus dia bilang, "Lo pakai pensil alis ya? Bagus ih." Pas gue jawab, "Iya, gue baru belajar nih. Lo mau pakai?" Dia bilang, "Enggak ah, gue gak bisa, alis gue udah tebel. Jadi gak perlu pakai pensil alis." Sebel gak sih? Ya ampun itu sih, kayaknya dia Leo deh. Leo lagi. Leo lagi, Ya, Leo cewek. lagi. Tapi yang cewek nih. Dia nggak mau pakai karena takutnya kan udah ada nih Iya. alisnya. Entar malah kayak Enggak. Shinchan. Tapi dia tuh mau Dia sombong, pengen, cowok iya sombong. sombong, pengen disebut gitu. Oh gitu. Cewek beraris tebal ya kan? Jangan sombong-sombong lu, ntar dicabut lu alis lu sama Tuhan ya. Bahaya lu. Nggak ada aja maksudnya kayak temennya tuh pakai pasang alis ya kan? Gara-gara emang alisnya botak ya Iya, kan? Bisa dia dibilang pakai lah alis ya, kan. tipis ya Iya. gitu kan? Pakai bisnis alis untuk menutupi kekurangannya. Nah si temennya satunya lagi dengan sombongnya kayak, kamu pakai pensil alis, bagus ya. Iya. Terus yang temennya, kamu mau coba? Gak usah, alis aku udah tebel. Nyebelin ya, itu nyebelin Dia banget kayak sih. nyindir Itu lebih ya, dari nyindir nyebelin gitu sih. ya. Gila sih itu. Kayak udah pura-pura gitu, nggak tahu. Tapi itu kayak muji diri sendiri Iya, ya. iya, iya. Kalau gue Jatuhnya. ya, jadi temen si cewek itu, udah gue masukin sumur tuh cewek. Yang pernah gue rasain yang ini, Ah, tapi yang ini, mana? tapi yang ini jadi cewek kalau bukan Oke. yang cowoknya. Gimana tuh? Sebel banget setiap gue main ke rumah teman gue, nyokapnya selalu bilang, ya ampun kamu gendutan ya sekarang, diet dong. Ya emang kenapa sih kalau gue gendut? Kan tandanya gue makan. Sebenarnya gondok banget, bukan cuma sekali dua kali, tapi gue cuma bisa senyum terus bilang iya tante. Kalau gue suka dibilang, lu kurus banget sih. Hah? Maksudnya gini loh, lu nggak ngasih gue makan nih, ya. Lu nggak ngasih gue makan, tapi lu ngomongin gue. Kalau seandainya lu ngasih gue makan, nggak apa-apa deh lu ngomong kayak gitu.
Iya nggak? Setidaknya Bener jangan kasih sih. makan transfer gue Iya, transfer. 100.000 Uang sebulan jajan juga gitu ya. lumayan buat beli garam Nggak sama apa-apa. beras ya kan. Lu Tante. jangan, iya bener sih. Kadang gue juga suka sebel sama orang-orang seperti itu gitu kan. Kadang dia suka sok tahu dengan kehidupan kita, dengan keadaan kita. Kayak seakan-akan, lu kenapa sih kurus banget, lu nggak dikasih makan atau kayak gimana? Emang karena metabolisme tubuh kita aja yang terlalu Iya, bagus benar. ya kan, sekali makan langsung dibuang gitu aja. Buruk dong. Habis makan buang. Gak ada ini, gak ada waktu untuk menyimpan makanan dalam perut gitu kan. Tapi lu biasa balasnya apa tuh kalau misalnya dibilang kayak gitu? Kalau gue sih anaknya tuh gimana ya, nggak bisa menyembunyikan kekesalan dan kesebalan. Heeh. Gue pasti menunjukkan muka ketidaksukaan gue terhadap orang tersebut. Siapapun itu. Jadi kalau misalnya kalian, Oh, Jangan berani-berani tolong ya. di zoom ya gitu. Tapi ini kan masalahnya ini kan cewek. Ya kan cewek kan pasti lebih sensitif. Sensitif. ya. Benar banget, benar apalagi kalau misalnya nyinggung masalah tubuh. Iya. Aduh, itu sensitif banget sih. Kalau Sama sampai banget Nanda tuh sih. digituin, Fer. Iya, kan lu tau sih kan gue juga gak suka kalau Jadi si dibilang Fernanda kurus. kurus banget sih. Iya. Gila. Tapi Gua nggak bagus suka sih, loh. badannya sih bagus. Iya. Gimana tuh? Kalau misalnya lu digituin tuh sama tetangga Gue atau sama gue pasti jawab, masa sih? Gitu. udah gitu doang. Gitu doang. Karena gue merasa kayak, gue gak merasa nih gue kurus. Iya. Gue merasa Tapi- gue pas. Oh, lu ngerasa lupa. Harus percaya diri kan. Karena bentuk tubuh tuh emang kebanggaan kebanggaan dari wanita ya. Jadi Iya, kalau misalnya kayak mau kurus, mau kayak gimana pun, jangan ada di Iya. komen-komen ya kan. Lain Kita kali nggak jangan pernah kayak tahu gitu. kondisi orangnya seperti apa. Benar. Siapa tahu kan ternyata apa ya kondisi tubuhnya seperti itu, ternyata dia mengidap penyakit yang kita nggak Iya. tahu gitu kan. Itu ya malah sensitif menyakitin sih. diri sendiri. Malah gitu. Jadi jadinya. lebih baik ini bisa jadiin pelajaran sih buat teman-teman dari rumah sana, di luar Benar. sana. Kalau misalnya kalian emang tidak serak sama sesuatu, jangan langsung diungkapkan, ya kan? Sebelum kalian mencari tahu kebenarannya seperti apa. Iqbal baru ini bijak banget. Wah, ya. gila. Iya. Luar biasa Gila. loh. Namanya Cem Teguh. Iya, cemat teguh. Oke, Enggak. lanjut. Ya lanjut. Lanjut, ya. lanjut. Siapa nih? Gue lagi ya? Iya. Nih, gue langsung bacain lagi. Rumah gue kemasukan maling pas jam 1 malam. Gue belum tidur dan keluar kamar buat ambil air minum. Pas gue pas-pasan sama malingnya, gue bukan teriak malah nanya. Ngapain mas katanya. Terus malingnya bilang, nggak apa-apa, nggak ngapa-ngapain. Langsung pergi lari ke rumah. Gue baru sadar itu maling dan Ya baru gue ampun. teriak. Asli gue lemot banget katanya. Kayaknya lu adalah gue. Kalau misalnya gue ketemu maling ya kan. Karena pasti gue akan selemot itu ya kan. Karena terlalu banyak, mungkin dia juga sama kayak gue keadaan rumahnya. Terlalu banyak orang yang masuk keluar gitu kan. Jadi Oke. ada orang baru, orang lama ya kan. Terus tiba-tiba pas ketemu kayak, mas ngapain mas? Kayak mungkin tetangga atau siapa tahu, Ini gitu kan. rumah atau lapangan bola? Iya, ganti. Ini sebenarnya sih panti sosial. Siapa aja boleh masuk ya. Tapi absurdnya ya, dengan santainya si masnya juga nggak apa-apa, nggak ada apa-apa. Kayaknya si masnya jago acting. Iya, Untung Mas, masnya nggak ngomong dan ya. dia nggak yang takut gitu loh. Iya, Dia kayak biasa kan kalau- santai aja gitu. Bener-bener, biasa kan kalau misalnya orang ketahuan nih, Langsung lari gitu ketahuan kan. orang kayak, saya mau, kayak gitu. Tapi maksudnya dengan santai, enggak ngapa-ngapain. Apa-apa. Mas." Itu ini nggak ngomong ya. Permisi, gitu kan. Permisi dengan mau santainya. ambil TV-nya Itu gitu. sih. Ini saya bawa ya, beria. Oh iya silakan. gitu. Bagi dua itu ya. kayak ini ya, digendam. Tahu kan kayak digendam. Iya bisa. Iya, silakan. gitu. Mungkin kali ya. Iya, Tapi mungkin kalau loh. misalnya lu pernah nggak sih nemuin tuh masa-masa seperti itu? Kata apa sih ketika lu lagi kemalingan? Enggak, gitu dan tapi nyokap sebagainya? gue pernah sih, nyokap Pernah? gue. Oh, pernah. Jadi dia lagi tidur. Hmm. Dia lagi tidur, padahal di bawah itu rame. Lantai 1 itu salon. Nyokap Oh, gue buka salon. oke. Iya. Terus kan kamarnya dia lantai 2. Hmm. Nggak tahu itu maling berani banget bisa naik sampai lantai 2. Masuk ke kamar nyokap. Masuk ke kamar nyokap, tiba-tiba nyokap bangun. Dengan santainya nanya, "Kamu siapa?" Gitu. Ya sama aja. Kamu Iya, siapa? "Kamu siapa?" Terus tiba-tiba lari keluar. Terus nyokap lo gimana? Nyawanya tuh kayak belum kekumpul gitu loh. Kalau- Kalau udah dia diem aja Kayak gitu. ini ya, kaget gitu Iya. sambil apa ya? Gak habis pikir tuh siapa gitu. Iya. Kalau gue sih jadi nyokapnya masih mewajarkan, ya kan? Karena posisi Dia lagi lu tidur. lagi di awang-awang, Iya, ya iya, baru iya. bangun tidur kayak Bener sih. set bangun. Belum Tutup sadar mata. 100% gitu kan. Kamu siapa? Kamu siapa? Kamu siapa? Apakah kamu anak saya? Ya bukan. Saya maling bu, saya maling. Ibu ketiduran tadi bu, gitu kan. Untuk malingnya nggak klarifikasi ya kan, takut salah paham ibunya. Min, gue mau curhat. Gue malu banget. By the way, gue masih SMA. Jadi kelas gue itu duduknya di rolling
cewek, cowok, dan minggu ini gue lagi duduk sama crush gue. Tapi gue ngelakuin hal konyol banget nih. Pas Sama crush? Iya, sama crushnya tuh. Pas jam pelajaran, saking ngantuknya, gue ketiduran dan ngeces plus ngorok. Serius? Jadi berarti kan bangku itu kan masih sebelahan kan sama si crush. Jadi dia ngorok sambil ngeces. Terus? Posisinya muka gue menghadap ke dia. Oh my god. Gue mau hilang aja dari bumi pas gue kebangun dia liatin gue sambil ketawa-tawa. Oke. Aduh itu malu banget sih sumpah. Lu pernah gak sih kayak gitu? Lu pernah gak sih Gue kayak gak gitu? bisa ketawa Gue sih di Rusia tapi ngebayanginnya. nggak sampai segitunya sih. Gue gak bisa Gak pernah ketawa kedapetan. sih, Gue kayak gak pernah deh. Karena gue kayak kalau misal di sebelah crush gue gak bakal bisa tidur sih kan. Gitu kan ya. Gimana gue bisa tidur gitu kan. Anjir. Ini Kayaknya pasti gua malu banget. Merasakan isi hati si orang Iya ini sih. deh. Kayaknya kayak orang yang selama ini gue idam-idamkan, gue menjaga martabat dan harkat derajat diri gue ya kan, jangan sampai ketahuan gubrok-gubroknya. Tiba-tiba gue ketiduran begitu aja ngeces di depan dia sambil ngorok. Udahlah, harapan dan Image-nya- impian saya udah hancur sama Image-nya dia. hancur dong. Asli Kasian tuh banget. hancur, sumpah. Itu kebayang sih. Gue juga ada cerita nih. personal ya. Ini Ah, gue nah. kayak, ini lucu Boleh, banget. boleh. Kita cerita lu ngomong ya. Jadi gue tuh ada crush kan. Ah. Satu mobil dong. Itu lagi first date tuh. Oke. Nah, kan pergi makan dinner. Abis dinner, di mobil kan nganterin pulang kan biasa. Nah, gue juga gak tahu kenapa, gue burp. Lu tahu Oke, kan, iya, burp iya. kan memalukan kan kalau buat Nah. cewek kan. Jadi gue tuh kayak berusaha menahan. Kayak gue takut kan abis makan takutnya bau atau Iya, gimana iya. kan. Iya, benar. Jadi gue berusaha menahan tapi kayaknya tetap gak bisa deh. Tapi tetap keluar dengan pelan-pelan gitu. Tapi kayaknya dia aman sih, gak denger. Jadi gue Tapi kayak, mohon maaf nih. Tapi mohon maaf ya kan. Emang nggak bersuara, tapi bawa sama Iya, kecium itu gue kayaknya, takut. ya kan? Tapi Emang habis untungnya, makan apa sebelumnya? untungnya pakai masker. Oh, untungnya Oh, pakai iya, masker. Gue terselamatkan Iya. Sobat Migari. Oh, jadi ini pas keras masa-masa corona. Masa-masa, iya bener-bener. Berarti baru-baru. Berarti baru-baru Itu kan ya masa kan. ini lah, masa Kira-kira iya, di iya. luar sana yang pernah dekat sama Fernanda, terus ternyata Fernanda tiba-tiba kayak gini. Iya. Itu dia lagi mau Mau, sendawa iya. ternyata ya kan, Maafkan. mengeluarkan naga-naga yang ada di Iya. dalam tubuh dia. Cewek juga manusia Ya, guys. Dia semua juga manusia, Fer. Kita juga manusia, Fer, gitu kan. Tapi nggak apa-apa ya kan. Oke, lanjut. Lanjut. Lingkungan rumah gue toksik banget. Setiap gue pulang kerja malam selalu digosipin anak perempuan pulang malam terus. Padahal gue pulang malam juga kerja dan kerjaan gue halal. Sebenarnya ya ini sih emang Itu kalau tetangganya toksik. iya tetangganya toksik. Karena Oke. Tapi itu maksudnya toxic banget ya. Sebenarnya sama sih kayak kata lo gitu, kayak lu nggak ngasih makan Iya. gue, lu ngapain ngomongin gue gitu loh. benar. Balik Di lagi sini, dari Bang. yang lu ngomong kan, ya kita nggak bisa menilai orang dengan Benar. langsung kayak gitu. Benar sih, Kita harus benar. cari tahu dulu, ya kan dia pulang malam kerjanya apa. Gitu. Biarpun maksudnya ya kerjanya udah halal ya bukan urusan lu ya nggak Iya. sih. Jadi buat kamu yang merasa diomongin orang padahal kerjaanmu halal, udah jangan dengerin omongan orang itu. Pokoknya yang penting kan kamu tahu sendiri kalau kerjaanmu halal dan kamu di jalan yang benar. Oke? Ya intinya kita sebagai manusia hidup di dunia ini tutup mata, tutup mulut, tutup telinga Iya. lah ya. Kita dengarkan yang baik-baik saja, kita buang yang jelek-jeleknya. Betul. Jangan sampai kita terlalu termakan sama omongan tetangga. Tetangga ngasih makan kita. Bener, Kerja-kerja aja ya kan, ngumpulin duit, Betul. nabung-nabung beli mobil, bangun rumah. Jadilah ya kan diri gitu. sendiri. Bener, jangan udah tetangga kayak gitu mah buang aja ke laut. Nanti kalau misalkan nggak bisa buang sendiri, diajak nih. Cema ya, bantuin ngebuangin. Kriminal ya anaknya. Oke Sobat Migari, jangan lupa ikutin terus Instagram kita di @migari.id. Dan kalau kalian mau curhat-curhat juga, langsung aja DM di IG kita. Nanti bakal kita bacain di sini juga ya. Bener banget. Siapa tahu kita bisa kasih solusi ya. Bener, soalnya banyak banget nih dari kemarin DM masuk menceritakan kehidupan pribadinya. Ya kan nggak apa-apa, aib kalian dibongkar sama kita di sini. Nggak masalah ya kan, semakin banyak aib terbongkar semakin kita senang. Ya. Jangan lupa juga kunjungi website kita untuk mendapatkan informasi-informasi terkini di Ya. www.migari.id. Dan jangan lupa juga like, comment, dan subscribe. Bener channel ini. banget, itu yang paling penting. Like, comment, and subscribe. Yaudah kita pamit dulu aja. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.